hanggene chi de lei. Chirunne mak ze ’nggiazube ne ziemmena chu pa hingde pei gai lei. Pa hingde ze pe dage wangchang dai rabe ’mpui pei gai chi lei, pe du anui pui Gaidinliu ne geteilia lei. Acheu zaine Tingwang dage wangchang dai rabe ’mpui ze ’ngkau lau zaine â kesiabe ’mpui leine sâu nei ze keyibe ’mpui suibe du rang lei. Mimi ge du keyibe ’mpui sui gu lei me â Tingwang hingde peibe leine nang keringting ra pungtui le lau. Samsapatbe leine ge kesangne sa lau, nang tâtewbe benai tewsakbe leine ge teling chi lau, chine nang pung chi gu lei. Kedeirei kau nang chu ’nchâ ra heguâ hezeu ne lung lau, nang rasam gadai mak ra hang heleu rau lau, lungzeu ne tew ra hang desie yi lau, kangambe bam lau, nangnui yi ra hanggeu. Mâ kaningbe gene kaningchingbe pat lei, sedu kaningchingbe kena lamui rei lei. Keyibe ningching ge tingna gum ze karbabe la lei, zai kesiabe ningching â temui mipui lei. Nang ting hangge gesut ze hechî le lau, kane keyibe benai kanzeibe â hing se lau. Ku ze lung lau, kane kemiebe keu tew se lau. Lungchî tâne ring lei, zai miranka ge chai lei. Hemimeube benai milumpumbe sialangbe lei, hemimeube benai milumpumbe â mi hang runne sia mak ze, kedeirei tew karenaube hemui dilangbe lei.